Ratoko igurwani gobono kubori gokororo kurwa sabalimu abanane mu kurase county ya Nyamira kwene kibuna abayibori ngwanchira bara abana bagende skuru y'Iskuru no nyemagega yo kunyoro igura asentunde yega niko cinga kiye bate berubune county ya Nyamira tekunire ne toy gobono kinsemo kinde asabalimu abana banyarre kubori abayibori bane kibuna abana bonse bekire Iskuru eliko gendra sobwamo na masomo buno tokumanyigo no muri kito kurase county ya Nyamira Paul Kapa Okara Magega ya serikali kuradia bene nga Iskuru chinyaraka bachiko igorwa eikejeiga nigo Iskuru chinyinge kurega se county Nyamira chinyaraka bachiko igorwa na igatia chiritu atalire niga abalimu abanene kurase Iskuru echo batwene kiringa abana bagendrete wikirana se Iskuru chigere ligo chaka masomo limulioka abayibori baito nabagusimo sipori mubegete abana Iskuru ntole no bosese naende nabo tutakero kwa kiranya saye ngambu yamano gusi nduranyora bisa binge wetera sengenjo yembulei nabo igo toire gisemi kobege ntekenene because abagusino roche chindemero chite cyabere chinge umwalimu munene we Iskuru yiga yamanyanya SDA asilita Samuel Abuga nigo akwerera habuna abana nigo bagendrete kwikirana se Iskuru yiga iligo chaka masomo limulioka asaba bolira abayibori barenga gotabana bo babonde bonse kubwatekana mo nembure ywe nyinga yatwa igende korengana mo nera tebirete salete bintu binge Iskuru yiga ko na sabana hoka baringe gweta na wigone nyomba ya kibara iyo korengana mo nere yagendera ko bagigotwara umucanda singa kintambe munango kwana iga chi asaba chinchera chiri abana bakogendera birasi na chicha embura ya sali yake lakini lende nko chiri pe atwale ngento chiri pe akorwe wiki abana wetanie nusu ba report ne compound bale na abande njira bale na ende nangona batebya abayibori bali barojenga abana mbagoika bayerere abana baikale ero bonspi mambito chake amatemo alito chaka ako chaka to chakire tamwe karo to chakire to igoire Iskuru elinde mbanyorwa ogetobono nigaganire serikali kwene kibinango segasegerere nganeyo na konyora lichibura nyarako bali koherera abana gotwara watero cinga kibarase Iskuru nanene cinga ki embura egotwa mbure yase emochanda tobwatera woka oyitu atebiria serikali ntokagerete ngane cheto konye tonyore permanent solution emochanda woka tobwata no ringa echoyemo eprokiemo ngochera machacha igora senge injoliro baliro se yagachire neriro balire litabwata ini buya na endelire getare yageranga yacha igoro lakini lende ntuangusete igobono egento togo sabe serikali nga eto echibese na intutoro sicho iri permanent elie koruku flash toilets so tati ndotwale omuchando yokogenderera oigo ase Iskuru ya Metamaywa nigo boigo mwalimu munene bwa Iskuru yiga asilita Ruben Nyauma ashirebuna amasomo niga chakiriri mulioka ase arure segetego cha sabebuli kwene kibunangwa kana bale bisagwe bibi batungetie unenjire yemo yokoena kibuna amasomo ngo genderale ngana bwego ya iruwo bulito amo no mwalimu munene bwa Iskuru ya Manyanya omwalimu Abuga bali no akire no bali tayari abana buzu bataraja bonse negende kana twanyo fees na abiru de wakana tiga batemena yo gomubule baga ne fees inkenke egera abana ba Iskuru basome ekero mwana musibeti obongo ikona ri mwana akogureka yorene nabona abatebya abayibori nga tokonge inero yo kenjira yo katara konya bagusibaito waseme bwego nigo bwatukirego cha sabana kwene kibunango beka baromukia elio wekonya samatuko alebosio ogweta no gochora ekero mwana achorete nga rasima uikaete maindo malio naite lakini ekera akobo mungora kunya kubeke bitamiro takoraki tagoita igo bali bono bali Iskuru abe form 1 abe form 2 form 3 uso form 4 abe komokia oweta kororo gingo ripoteri getaseni kwa wanjete kia Ndizi TV kurugiga se county ya Nyamira inche igonkuru kwa Polycarp Okara.